Good morning, viewers. Aji phujir la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Viewers, aman sob pra bi hoile social media te ekta video, kuntu tu hoile Lahorijan te thaka juntu KK Tower laga, juntu hoile malik nohoile bi juntu malik laga nijor maiki, kun laga naam Kheuli Kibami thaka tu hoile, tai ke tu tai laga residence pra tu hoile yate Karbi Anglong police khan pra giraftar kurina thakishe. Yate hoile bishi manu khan kunba khan pra tu hoile social media te exactly detail najana karne bi olop to confusion hoi ase manu khan laga majo te. Moi pra bi hoile moikhan laga video te, moikhan la channel te video to post kurina thakishe. Aru etu opor te hoile moi nijor laga video laga description te bi pura likhina thakishe. Aru etu opor te hoile yate comment section te bi pin kurina thakishe. Hoile bi etu bishi manu para saishe, hoile bi kunba manu nasa para hoile yate bishi confuse bi hoi ase. Apni khan la jankari karne koi dibo. Yate apni khan para news te huna nishina kunba manu para tu hoile 200 kg ganja, eneka eneka bishi koi ase, 200 kg nohoile bi 300 kg ganja tu hoile Dillai police khan para dhurishe koina. Kintu hoile etu tu 200 kg nohoi, etu tu sobse age apni khan ke clarify kuri dibo. Etu hoile 1500 kg ganja tu hoile yate Dillai police khan laga jurisdiction laga bhitor te police khan para tu hoile ekta eni naka rakhina thaka, tate checking kuri thaka homoi te truck ekta ke hoile rukhai kena checking kuri thaka homoi te iman kg ganja tu paishe koina koa ase. Etu truck laga registration number tu RJ 18 GB 0126 thakishe. Etu mamla opor te hoile etu same din te duijon manu khan ke kuntu etu truck te thakishe, etu khan ke Dillai police khan para giraftar kurina thakishe. Aru interrogation kuri thaka homoi te tai khan para, mane etu juntu duijon manu khan thakishe arrest hua tu hoile, tai khan para koishe ki etu consignment tu nohoile bi ganja tu juntu 1500 kg thakishe, etu tu hoile asol tu yate Madam koina thakishe. Madam laga juntu hoile, Madam tu tahan laga nickname, hoile bi asol naam tu hoile Kheuli Kibami laga thakishe koina etu duita juntu hoile etu case te giraftar hoishe gari te, tai khan para nijor claim kurina koishe. Tahan para etu bi koishe ki juntu Kheuli Kibami ase, etu hoile Hardesh Kumar laga maiki ase. Aru Hardesh Kumar tu hoile ekta ex military manu bi ase. Kuntu hoile Lahorijan Line Hotel KK Tower te buhi thaka manu ase koina bi jankari pai ase. Aru etu sob jankari pa piche loi Karbi Anglong police khan para kuntu Khatkhati hoile bi aru Dillai police khan para mili kena yate tai khan para tu Kheuli Kibami ke tu hoile tai laga residence para tu arrest kurishe. Aru Kheuli Kibami ke tu hoile Bokajan laga sub divisional court te bi legal proceedings nimite hoile tai ke lui jai kena thakishe. Etu homoi te hoile yate juntu etu kotha khan kuri thaka homoi te etia report tu ena bi ahi thakishe ki juntu Kheuli Kibami laga husband ase, kun laga naam aman para koa nishina Hardesh Kumar koina thaka tu, tai para tu hoile report laga hisab te yate kunba journalist khan ke hoile bi kunba reporter khan ke tu hoile tai para misbehave kurishe koina bi koishe. Aru etu para hoile journalist juntu Assam laga juntu journalist khan ase, tai khan para bi etu mamla opor te khushi napa laga janaishe. Khobor tu imani ase viewers, yate para hoile iman kiba kibi nai. Aru etu juntu hoile koa nishina Kheuli Kibami kuntu Madam koina koi, tai tu etia hoile yate Dillai police khan laga custody te bi ase. Aru etu mamla opor te hoile Dillai police khan para bi taikhan laga opor te witness ase, nohoile bi taikhan laga opor te sabut ase koina taikhan para hoile court logote bi 3 din laga time magi na thakishe. Etu karne etu ki hobo aman para aji nohoile bi aji sham laga time te nohoile bi kali phujir laga time te aman para ekbar Dillai police khan logote contact kuri kena nohoile bi Karbi Anglong police khan logote ekbar contact kuribo, huda hudi kuribo. Etu mamla opor te ki ase, hosa laga bi Madam Kheuli Kibami tu hoile eneka juntu drugs laga, drugs tu nohoi, actually etu tu ganja ase, eneka ganja logote tai business kure na nakure, nohoile bi evidence paishe na pa nai, nohoile bi Kheuli Kibami tu hoile tai tu eku bi eneka guilty nohoi na guilty ase, etu laga opor te hoile aman para apni khan sob ke bi update tu shortly di dibo koina bi viewers khan ke khobor kuri ase. Nagaland police khan para announce kuri kena koishe ki ekta 24/7 control room tu hoile etu tu operational thakibo, kuntu hoile extortion aru illegal collection juntu puisa khan laga hoile eneka check gates te illegal collection khan kure, roadside locations te aru state laga alag alag jaga te hoile eneka biya tarika para, galat tarika para puisa khan luta laga aru extortion kura laga, etu illegal collection kura laga puisa laga, etu laga opor te hoile complaint lodge kuribole nimite ekta tahan para 24/7 control room tu hoile operation hobo koina bi tahan para koa ase. Department pra inform kurina koise ki enika activities tu hoile etu tu strictly prohibited ase, aru etu upor te hoile takhan pra tu action lobole ase. Jodi enika kunba pai koile etu laga upor te action hobo, aru etu hoile takhan pra tu etu nishina practice ke tu hoile takhan pra kenika hoile bi khotom kurabo koina bi Nagaland Police khan pra janaise. Citizens khan ke tu hoile yate number bi ekta di kena ase, kuntu phone number tu hoile 8798881978, aru WhatsApp number tu 8798881979 number ase. Aru yate hoile apni jodi kunba apni logot puisa luta nohoile bi illegal collection kuri apni etu complaint tu kuribo pare. Nohoile bi email bi ekta di kena ase, kuntu tu hoile capital letter PCR aru small letter illegal collection, mane PCRillegalcollection@gmail.com tu hoile apni pra kuribo pare. Aru complaints khan tu hoile helpline 112 te pra bi kuribole pare koina bi Nagaland Police khan pra ekta bishi bhal kam, juntu DGP Rupin Sharma laga dynamic leadership laga bhitor te kura tu hoile etu tu aman sob pra bi taike salam di ase koina viewers khan sob ke bi khobor kuri ase. Ekta bishi acharit aru mon dukh pa laga khobor tu hoile North East laga ekta bishi well known singer kuntu hoile Assam pra ase, Zubeen Garg koina, tai tu musician, tai tu singer bi ase. Tai laga gana tu hoile bishi famous khan bi ase. Yate tai tu 52 saal te hoile ja kali laga din te Singapore te tai ekta event kuri thaka homoi te tai tu hoile scuba diving kuri thaka homoi te tai muri jaise koina bishi dukh pa laga bi khobor pai ase. Tai ke tu hoile sea pra tu rescue kurise, hoile bi tai ke hoile tate doctors te puncha thaka homoi te tai laga jan jaise koina bi jankari pai ase. Etu nishina hadsa laga opor te hoile Prime Minister Narendra Modi pra bi mon dukh pa laga janaise. Tai pra koise ki Zubeen Garg tu hoile juntu Assam laga ekta pride ase, aru North East laga bi pride ase, aru upor te India laga bi pride ase. Aru tai laga enika nuksan hua tu hoile etu tu aman sob pra bi bishi mon dukh pai ase, aru tai laga family khan ke bi condolence di ase koina bi koise. Enika kuri kena Assam laga Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pra bi enika tweet kurise, Rahul Gandhi pra bi tweet kurise, Gaurav Gogoi khan pra bi tweet kurise, aru Nagaland laga ministers khan tu hoile aman sob pra bi jane, Temjen Imna Along sir pra bi etu mamla opor te tai pra mon dukh pa laga bi janaise koina bi aman pra khobor ahi thaka tu viewers khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.